السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Para masyayikh, para alim ulama, para kiai, wa nakhussu bidzikri Raden Kiai Haji Ismail bin Abdul Qadir, sè dhâri Bira, sè abdhina ta'dhimi jhughân ta'ati, jhughân segenap para kiai-kiai sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut tong per sèttong. Hadratil Mukarram, para asatid, para ustadzah, para hadirin hadirat, kong-langkong dâ' ka pangasuh Lembaga Pendidikan Islam, Sosial dan Dakwah, Kiai Haji, Kiai Muhammad Zubairi. Sabellunna abdhina nyo'on pangapora, karna abdhina kèto coma èpakon awakil hadir kèto. Coma ghellâ' beliau Raden Kiai Muhammad Thohir Zain Abdul Hamid kènto nitip pessen kong-langkong dâ' ka tuan rumah bahwa beliau kènto untuk saat mangkèn ta' bisa menghadiri undangan karena beliau ngaghungè udzur syar'i sè tidak memungkinkan kaangghuy hadir dâ' tempat ka'dinto. Para rabu sadhâjâ, saèstona abdhina ta' biyasa abu-dhâbu, kènto saèstona bâdâ Ra Ismail, kènto mungkin Ra Ismail marèna sè abu-dhâbu, mungkin kènto. Coma abdhina dâlem kasempadhân sore mangkèn, rassana abdhina parlo mator dâ' ka ajunan sadhâjâ. Saamponna rontotan acara molaè ghellâ', molaè dhâri khatmil Qur'an bân èn-laènna. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ kè' parjhujâna asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è dâlem tempat ka'dinto ghi' bisa alaksana'aghi dhi'-ngodhi'i syiar Islam kong-langkong yang berkenaan kalabân masalah kegiatan keagamaan, bi-lebbi neng masalah pendidikan. Para rabu sadhâjâ, odi' è zaman mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ampon odi' neng zaman kè' akhèrra. Sè ka'dimma dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, odi' neng zaman akhèr ka'dinto ibarataghi orèng sè neggu' mardhâ sè èadhebbhi duwâ' masalah, duwâ' tantangan. Sè partama, teptep neggu' mardhâ dengan catatan tanang katonon atau mardhâ èleppas kalabân konsekuensi mardhâ bhâkal èlang. Ka'dinto ghâmbhârân sè èdhâbuwâghi Rasulullah dhimèn tentang neng akhèr zaman. Orèng sè apèkoko dâ' ka aghâma Islam, orèng sè dhi'-ngodhi' neng aghâma Islam, ka'dinto tantanganna kè' rajâna. La ka'dinto ampon dâpa' dâ' ka masana dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Ma' mator saka'dinto, sabâb odi' neng zaman samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ manabi apèkoko dâ' ka aghâma Islam, ka'dinto kè' rajâna rintanganna, kè' rajâna cobâ'ânna. Tor kadhâng abâ' anyampayaghi tentang syariat Islam ka'dinto èangghep sala. Mala manabi bâdâ hal-hal sè ta' saè sè bertentangan Islam, ka'dinto sè èangghep bhendher. Mèlana dhâri ka'dinto, rassana dhân kaulâ sareng panjhennengngan kè' parjhughâna sebagai wali, sebagai wali murid, sebagai wali santri, sebagai orèng seppo, kaangghuy mendidik ana' kadhi ponapa kabâdâ'ân ana' sè tep-tebbhâ mègghâng aghâma Islam, walaupun kalabân konsekuensi ka'dinto tanang terbakar sè ampon akadhi èghâmbhârraghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Molaè ghellâ' kalabân bâdâna khatmil Qur'an, ka'dinto aropa'aghi semangat dhâri bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bahwa kita tetep dalam konsis kaangghuy alaksana'aghi ajaran-ajaran Islam. Semoga ponapa sè ampon èkalako molaè ghellâ', napa sè ampon ètampillaghi molaè ghellâ', ka'dinto èpadhâddhiyâghi èlmo sè manfaat sè bisa èamallaghi sareng potra-potrèna bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Para rabu sadhâjâ, tanto kaangghuy ngamallaghi aghâma Islam kalabân saè, ka'dinto ta' leppas dhâri pendidikan Islam sè kodhu ètamennaghi dâ' potra-potrèna bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Karna bâdâ sèttong katerrangan, neng akhir zaman, ommat bhâkal buru dhâri olama, bhâkal buru dhâri para fuqaha. Manabi ampon ka'dinto terjadi, ommat ampon ta' lebur kaangghuy ajhâr tentang masalah kaaghâma Islaman, ampon ta' lebur kaangghuy èdidik neng pendidikan-pendidikan Islam, ka'dinto bi' Allah Ta'ala bhâkal èparèngè cobâ'ân kalabân tello' cobâ'ân, ca'èpon. Sè partama, cobâ'ân sè bhâkal èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka yarfa'illahu barakata kasbihim. Bhâkal sareng Allah Ta'ala bhâkal èangka' kabaroka'an usahana orèng kasebbhut. Mangkèn ampon kè' bânnya'an dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tentang masalah ekonomi, alhamdulillah. Orèng Indonesia ka'dinto mon ngoca' jhân mèskèn, orèng hajiyâ usahana èntè' aon-taon, ènggi. Ekonomi sajân malarat, tapè orèng hajiyâ sajân ngantri. Namong, ta' sakonè' dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ka'dinto ngoladhi dhâri kabaroka'an usahana abâ' ka'dinto ta' samè sareng zaman sè tapongkor. Ma' mator saka'dinto, sabâb barokah usaha, barokah dhunnya, ka'dinto manabi arta sè èkaandi' abâ' ka'dinto èghuna'aghi è dhâlem masalah kabhâghusân. Ka'dinto sè èkoca' arta barokah. La, samangkèn ka'dinto kè' bânnya'an, abâ' ka'dinto soghi, coma arta ka'dinto ta' èghuna'aghi è dhâlem kabhâghusân. Mala tor kadhâng orèng soghi, artana ka'dinto èghuna'aghi è dhâlem hal-hal sè malanggar è dhâlem urusan syarè'at. Atau saompamana orèng seppona saè, tapè pottrana ka'dinto aghuna'aghi artana rèng seppo è dhâlem hal-hal sè ta' saè. Ka'dinto bâdâ kamongkènan artana ka'dinto bi' Allah Ta'ala ècabut kabaroka'an. Sabâb barokah ka'dinto khairun ilahiyyun la yaf'aluhu illallah. Bâdâ sè adhâbuwâghi, "La ya'lamuhu illallah." Kabhâghusân sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ka'dinto dâtengnga ngaonè bisa alako, ka'dinto coma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto barokah. Tantona manabi ka'dinto kabhâghusân sè dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesthèna ka'dinto è dhâlem hal-hal yang sifatnya positif. Ka'dinto sè partama, manabi dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ampon jhâu dhâri olama ataupun bâgiyân ahli fikih. La, sapanèka jhughân manabi pottra-pottrèna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ta' èsabâ' neng lembaga pendidikan Islam, ta' èajhâri aghâma Islam, ka'dinto bisa kemungkinan neng kemudian arè ka'dinto bânnè ghun jhâu dhâri olama, malah bisa menentang bâgiyân para olama, gitu. Pas cobâ'ân sè nomer duwâ', sè bhâkal èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto, "Yusallitullahu 'alaihim sultanan ja'ira." Bi' Allah Ta'ala bhâkal èparèngè pamimpin, sè pamimpin ka'dinto ja'ir, dhalim ka ra'yatta. Ta' nèser dâ' ka ra'yatta. Mala ra'yat biyasana èghuna'aghi kapentinganna pribadi atas nama ra'yat, tapè manfaatta èkala' dhibi'. Ka'dinto ta' secara 100% ka'dinto ènyala'aghi pangowasa, Mungkin kènto ḍâri abâ' dhibi' polè. Manabi mèlèya bupati, mèlè presiden, mèlèya kalèbun saompamana, manabi ghi' endâ' èparèngè obâng saompamana, pas saompamana dhâddhi ongghu, proyek ta' èpadâpa', raskin ta' èpadâpa', salana sèra? Salana abâ' dhibi', jhâreng la èbelli kaadâ' sowarana nèka. Dhâddhi sè sala kènto ḍâri abâ' sangènto. Dhâbuna olama polè ta' èangghep, anjurna olama polè ta' èghuna'aghi, ngala' sasowai kalabân abâ'na dhibi'. Padahal olama kèto abhimbhing ḍâ' ka tempat sè saè. Dhâddhi manabi èparèngè pamimpin sè ta' saè saompamana, èngghi kèng polana salana abâ' dhibi' kènto. Apa-napa ma' ta' toro' olama sakènto. Pas sè terakhir, naudzubillah, nèka dhâbuna, dhâbuna keterangan kènto manabi abâ' jhâu ḍâri olama sareng fuqaha, sareng Allah Ta'ala, naudzubillah, kènto manabi ampon sèdhâ, nèka sareng Allah Ta'ala èpasèdhâ è ḍâlem ta' nyambi iman sareng Islam. Kènto sakè' bahayana. Naudzubillah min dzalik. Mèlana ḍâri ka'ḍinto, mèlana ḍâri ka'ḍinto, ngèrèng kalabân bâḍâna lembaga pendidikan Islam, kalabân bâḍâna mosolla-mosolla, ka'ḍinto ngèrèng potra-potrèna dhân kaulâ sareng panjhennengngan, la ka'ḍinto diarahkan ke pendidikan-kependidikan sè berbentuk keagamaan Islam ka'ḍinto. Insyaallah, manabi ka'ḍinto ampon èlaksana'aghi, insyaallah dhân kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal mettèk buwâna ghu'-agghu' saamponna potra-potrè dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'ḍinto dewasa, insyaallah ka'ḍinto nyellebbhi ḍâ' ka atè. Tor kadhâng dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'ḍinto èngghân kaangghuy adidik ana', èngghân kaangghuy nyabâ' ana' ḍâ' ka pendidikan Islam, èsabâbbhâghi alasan mangkèn persaingan hidup ka'ḍinto sajân ketat. Persaingan hidup ka'ḍinto sajân kowat. Manabi ampon saompamana ta' èsabâ' neng lembaga-lembaga pendidikan sè ta' berbentuk, sè ta' berjargon Islam, seakan-akan ka'ḍinto ketinggalan. La ka'ḍinto bahaya iki, bahaya. Sebab hak ḍâri ana' ḍâ' ka orèng seppo, kawâjibhân ḍâ' ka orèng seppo, ka'ḍinto palèng sakonè' ka'ḍinto bâḍâ tello'. Manabi bâḍâ sèttong keterangan, sè partama, ka'ḍinto kodhu mèlèyaghi embu' sè soleha. Mèlana manabi arajiyâ kan madhâbuna Rasulullah, motivasina orèng abinè ka'ḍinto kan bâḍâ empa'. Raddhin, soghi, status sosialla tèngghi, pas sè nomer empa' ka'ḍinto karna agamis, nilai kaagamana ka'ḍinto kowat. Manabi sè empa' ka'ḍinto èkaollè kabbhi, alhamdulillah. Soghi, raddhin, ghi' pottrana orèng sè status sosialla tèngghi, pottrana kèyaè, pottrana bupati, saompamana ghi' aghâmana saè. Ka'ḍinto kè' saèna, mon nemmo. Manabi ta' nemmo, dhâbuna Rasulullah, èpakon makaḍâ' urusan aghâma. Anapa ma' urusan aghâma? Karna ketika orèng seppo binè'en ka'ḍinto aghâmana saè, maka insyaallah bhâkal melahirkan ana'-ana' sè saè. Sebab orèng seppo binè' ka'ḍinto dhâbuna bâgiyân para ahli pendidikan èkoca' al-madrasatul ula. Madrasah sè partama ka'ḍinto neng orèng seppo binè'. Pas sè nomer duwâ', hak ana' ḍâ' ka orèng, kawâjibhân ḍâ' ka orèng seppo sè kodhu èlaksana'aghi bi' orèng seppo, èngghi ka'ḍinto aparèng nyama sè saè. Nyamana ka'ḍinto èparèngè nyama sè saè. Ghi nyama sè saè, manabi lakè' Abdurrahman, Abdullah, bân sacem-macemma. Manabi binè' mungkin bisa ngèrèng, mondhut asmana para pottrana Rasulullah atau raji-rajina Rasulullah bân salaènnèpon. Bânnè target ka'ḍinto gaul. Manabi mangkèn kan nyarè nyama sè gaul ka'ḍinto, mèlè ta' ketinggalan. Masalah nyama ma'nana ta' saè, ta' dhâddhi urusan biyasana. Sè pentèng kèḍinganna nyaman. Pas sè nomer tello' kènto, harus memberi pendidikan sè saè. Sè èkoca' pendidikan sè saè èngghi nèka pendidikan sè adhâsarè aghâma kaangghuy ana' sè bisa ana' kènto bisa abhâktè dâ' ka aghâma Islam. Para rabu sadhâjâ, è dhâlem masalah pendidikan, tanto sakabbhiyânna orèng seppo ka'dinto menginginkan ana'na dhâddhi orèng sukses. Ma' ka'dimma saos manabi ana'na ngennèng bintang pelajar, biyasana rèng seppona bhunga. Ngennèng ranking kelas, orèng seppona bhunga. Ana' bisa maca Qur'an saè kèdinganna orèng seppo ka'dinto bhunga. Anapa ma' bhunga? Karna èangghep sukses pottrana è dhâlem nyarè èlmo. Namong, kasuksesan ka'dinto, manabi ca'èpon kètab Ta'lim, membutuhkan tiga unsur sè kodhu saling bantu-membantu. Sè partama, ka'dinto manabi terro suksessa, ustadda usaha semangat. Manabi ustadda ka'dinto ta' semangat, sè maso'a Sennèn Kemmis, bânnya'an liburra, jhâ' arep nèka sukses morèdda nèka. Dâpa' ka sakola'an saompama ghun soro asapowan, marè sapowan molè saompamana. La libur kèna, sè pentèng la marè asapowan saompamana. Nèka ta' kèra sukses nèka. Pas sè nomer duwâ', ana' didik, siswa atau santrè nèka semangat, sè ajhâr nèka jhughân semangat. Nèka insyaallah sukses. Ustadda aca'-tanaca' dâ' remma sè mangartèya, kèng morèdda ngèddhâ kabbhi. Nèka jhâ' arep ta' kèra sukses kèya. Sè kè' lebbi pentingnga nèka jhughân sè nomer tello', orèng seppona nèka jhughân semangat kaangghuy masakola ana'na, kaangghuy mangajhi ana'na, kaangghuy abina ana'na. Jhâ' ghun coma èpatoro' ka lembaga pendidikan, èpatoro' ka sakola'an, èpatoro' ka pesantren, èpatoro' ka mosolla, pas ambu neng-enneng aromasa bebas eppa'na. La kènto ta' kèra sukses manabi akadhi kènto èngghi. È dhâlem sejarah, kesuksesan dari orèng-orèng, dari ulama-ulama terdahulu, akadhi Syekh Abdul Qadir, akadhi Imam Malik, akadhi Imam Syafi'i, kènto ta' lepas dari orèng seppo sè semangat kaangghuy adidik ana'na, nyabâ' ana'na neng pendidikan. Dhâlem sèttong carèta, Syekh Abdul Qadir kènto saamponna kènto dâpa' ka bâktona ngajhi, ca'èpon sareng ummina, sareng ummina kènto èdhâbuwi, "La, Cong, ya, Cong, ya' dhâdhinggâlân artana abâ'na bâ'en, sambi mondhuk na'ya, jhâ' bu-ambu, jhâ' lè-molè, dina mon ghun terro katemmo bân engko', mo-temmo kaangghu' neng sowarghâ," ca'èpon. Ta' osa lè-molè, mo-temmo kaangghu' neng sowarghâ. Akhèrra, Syekh Abdul Qadir sukses è dhâlem pendidikanna. Ra-kèra mon mangkèn bâ'-bâdâ'â sè ta' malibur ana'na asakola, sè ta' malibur ana'na ngajhi, kèng pola makè la andi' acara. Acara è compo'na bâdâ mantan saompamana. La è compo'na mantan nèka ana'na pagghun èojhâ, pagghun èojhâ, pagghun èsoro asakola. Nèka bâ'-bâdâ'â. Oh, malarat ghi, malarat nèka. Mala mon bâdâ mantan, ta' osa mantan. Ghân osom arè'an padi bilâ libur kabbhi nèka. Mon nèka ta' kèra sukses nèka. Anapa? Karna ketika bâdâ eppodhâ, nèka sè asambhungnga polè malarat nèka. Malarat nèka sè asambhungnga polè. Bilâ-bilâ kala ta' toman asambhung ghi' èpalibur nèka. Iyâ jhân jhâu nèka. La nèka semangat kaangghuy ummina Syekh Abdul Qadir kaangghuy masakola mangajhi pottrana ka'dinto. Imam Syafi'i pun akadhi ka'dinto. Semangat dhâri orèng seppona kaangghuy mangajhi Imam Syafi'i. Dâlem sèttong riwayat, Imam Syafi'i ka'dinto molaè ghi' kènè' ka'dinto sudah dibiasakan kaangghuy maso' ka kampong-kampong kaangghuy ajhâr bhâsa Arab dhâri orèng kampong. Imam Malik pun akadhi ka'dinto. È dâlem sèttong katerrangan, ca'èpon, abâna Imam Malik ka'dinto berangkat ajihad fi sabilillah è bâktona Imam Malik ghi' kènè'. Sampè' rabu polè ka Madinah, ka'dinto ca'èpon saamponna Imam Malik ka'dinto pon la bisa morok neng Madinah. Bayangkan, sanapa taon nèka? Lebbi 18 taon nèka sè ta' tapangghi bân ana'. Karna tapangghi sareng Imam Malik apolong sareng ummina ca'èpon, langsung sè abâ kènto peggel, èsangguni ummina selingkuh, padahal teppa' ka pottrana kènto. Lha marè kènto, onèng jhâ' kènto pottrana marèksanè sè abâ kènto tentang peninggalan arta è bâktona ajihadda. Napa jâwâbbhâ ummina? Arta sè ètingghâllaghi rakana kènto è bâktona ajihad, lha kènto sadhâjâ èghuna'aghi kaangghuy pendidikan dâri Imam Malik. Mangkèn wali murid khusussa, ra-kèra mon èberri' sombhângan nèka, èpèntè sombhângan lèya' enten? Nah, lèya' ghi, enten ghi, mon enten alhamdulillah nèka. Nèka lè dâ' padâ bân rèng seppona Syekh Abdul Qadir bân salaèn nèka. Kèng mon lèya' èpèntè sombhângan, adhu, malarat nèka sukses sènggi. Terro ana' sè pènter, terro ollè hadiah sè bânnya', sombhângnga malarat sè majârâ. Kamma nèka sè sukses sènggi. Kuwisi bhâi mon neng kottha ta' sukses mon ta' majâr 2000 nèka. Nèka pendidikan nèka. Dhâddhi, sè tello' kènto manabi ampon sami-sami semangat, ghuruna semangat, kaangghuy ngajhâr kènto memang mempunyai jiwa guru. Morèdda jhughân semangat kaangghuy ajhâr, waliyana kènto semangat. Insyaallah, insyaallah ana' kènto bhâkal sukses sènggi, bhâkal sukses. Mon parlo, Pak, Bu, mon parlo, panjhennengngan kènto manabi pottrana asakola, karna biyasana sè èater kènto mon TK malolo, mon la SD, SMP, bân sakantha nèka polè ta' èater, biyasana ghun cokop aberri' obâng, èghâbây sango. Mon parlo, mon parlo kènto, bânnè ghun TK malolo, makè sè bânnè TK kènto sambi'in maèn ka sakola'an, congngo' bâ' sakola ongghu kènto. Tako' ghun coma kalowar dâri compo', pas ponapa nyamana? Ta' dâpa' ka sakola'an, bâli amaèn ka tatangghâ. Lha, mon ka'dinto ta' sukses. Mèlana sakalè-kalè la, tèka samènggu lèma kalè, congngo' ka sakola'an, gitu. Bâdâ pa ongghu. Lha, kènto bentuk perhatianna abâ' dâ' ka pendidikanna ana'. Karna pendidikan ana' kènto aropa'aghi kawâjibhân dâ' dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Bâdâ sèttong carèta, kan? Bâdâ orèng soleh burung maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ ana'na kènto teppa' sè ta' anu, ana'-ana' ta' bhâghus, ana' sè ta' alaksana'aghi kaaghâma'an. Kènto saamponna èhèsab, kan? Pon rèng seppona kènto maso' sowarghâ. Bitonganna. Kèng ghun coma samarè kènto ana'na èhèsab dâpa' ka bâgiyân ka naraka. Ètanya'aghi, sè ana' kènto nuntut, "Bâh, malaèkat, dân kaulâ mè' pas maso' naraka, teppa' maso' ka sowarghâ." "Bâh, arapa?" "Bâh, dân kaulâ lambâ' ta' toman èburuk tentang masalah aghâma bi' eppa'. Nèka buruk eppa' sè maso'a sowarghâ nèka." Karna eppa' kènto ta' alaksana'aghi, orèng seppo kènto ta' alaksana'aghi kawâjibhân ka ana', èngghi kènto aberri' pendidikan sè bhâghus èngghi. Pernah terjadi neng masana Sayyidina Umar. Neng masana Sayyidina Umar kènto bâdâ orèng andi' ana' meller kè' mellerra. Mon èghighiri sakalimat, jâwâbbhâ 10 kalimat. Akhèrra sè rèng seppo, sè rèng seppo èngghi. Sè rèng seppo kènto mator ka Sayyidina Umar. "Sayyidina Umar, abdhina andi' ana' kè' cengngella, lebur lako la nyala malolo, èbâlâi ta' lem dhep-eddhep." Akhèrra èpanggil sareng Sayyidina Umar. Sampon èpanggil sè ana' kènto ngadhep dâ' Sayyidina Umar, pas mator sè ana', "Sayyidina Umar, orèng ana' kènto bâ' andi' ha' sè kodhu èlaksana'aghi bi' orèng seppo." Sayyidina Umar adhâbu, "Iyâ, ana' jârèya andi' ha' sè kodhu èlaksana'aghi bi' orèng seppona." Mator sè ana', "Ponapa'an, Sayyidina Umar?" "Sè partama, kodhu mèlèyaghi embu' sè soleha. Sè nomer duwâ', neng ka'dinto kodhu èparèngè nyama sè saè, sè bhâghus. Sè nomer tello', kodhu èberri' pendidikan sè bhâghus," dhâbuna Sayyidina Umar. Akhèrra sè ana' ajâwâb, "Lha, sè tello' kènto, Sayyidina Umar, bi' eppa' adâ' sè èlaksana'aghina. Dân kaulâ, embu' dân kaulâ, budhâk Habasyah, orèng Habsyi, sè la budhâk ghi' rèng Habsyi. Ghi' rèng Habsyi nèka orèng kasa, rèng Negro kasa, sè leng-celleng kasa. Salalu budhâk, ya, ghi' tadâ' pangabâsanna sanèka. Akhlakka ta' bhâghus bân samacemma. Pas sè nomer duwâ', dân kaulâ ka'ènto Sayyidina Umar ènyamaè jamroh bi' eppa'. Onèng ma'nana jamroh? Jamroh ka'ènto ma'nana mardhâ. Dhâddhi mon nas-manasè malolo ka rèng towana, ta' manglo, jhâ' ma'nana mardhâ sanèka. Pas sè nomer tello', dân kaulâ lakar ta' pernah èberri' pendidikan sama sekali bi' orèng seppo. Akhèrra dhâbuna Sayyidina Umar, "Oh iyâ, mon dâ' iyâ, sè durhaka rè bânnè bâ'ân, tapè eppa'en." Anapa ma' eppa'en? Kan eppa' ka'ènto ta' bisa aberri' pendidikan sè saè dâ' ka ana', sehingga ana' bisa dhâddhi ana' sè saè, ana' sè soleh ataupun sè soleha. Terakhir, karna èmot dâ' ka pamator sè ghellâ', kan abâ' ka'ènto ampon odi' neng akhir zaman, ngèrèng areng-sareng dân kaulâ sareng panjhennengngan masajân semangat, masajân ngastètè kaangghuy adhidhi' ana', èngghi ka'ènto kalabân cara sabâ' neng lembaga pendidikan Islam, jâgâ pendidikanna malè salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Para rabu sadhâjâ, mungkin coma ka'ènto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'ona pangapora, karna abdhina terus terang ka'ènto ta' biyasa ka'ènto. Kèng ghellâ' cèpon acara ikabah, acara ikabah, èngghi sam'an wa tha'atan ka ghuru. Abdhina berangkat, ternyata èpapidato. Dhâddhi manabi ta' sesuai, nyo'on pangapora, ka'ènto lakar bânnè bâkaddhâ. Nyamana bânnè bâkaddhâ, ka'ènto biyasa lakar ta' saè lakana. Jhâ' rèng bâkaddhâ landhu' bâdâ paneggu' tanda tangan, nèka biyasa pas cap jempol bâsana. Burung sè saè ka'ènto. Moghâ-moghâ bâdâ manfaatta kong-langkong dâ' bhâdhân kaulâ dhibi'. Akhèrra, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.